Nkosi unyuka nathi mimango, sikubonile ungena nathi ezingqondorheni. Sithandabuza Nkosi ubukho bakho, sithandabuza uthando lwakho. Kuseni namhlanje sithi Nkosi ngoba unguThixo into yonke kuthi. As we are about to share your word, sithandaza moya ingcwele that you silence all noises in the name of Jesus. We pray, Lord, that we will hear you so loud and clearly as you order our steps and direct our ways. Siyathoba Nkosi etroneni yakho, siyancipha ukuze wande wena. Egameni lika Kristu Yesu, pray that your word will meet us at our point of need this day. In the name of Jesus, amen. Siyancipha. Dandi khululwe nguwe ento Nongweni yami sedi khawuliwe nguwe Mandela Andikhululwe nguwe ngathi sigqibelele kanti siphume kukhonqweni, siphume emakhamandeleni. Kukhona izinto ezazisibophile zifuna ukusigcina ndawonye. Wafika uYesu wasikhulula emakhamandeleni. Khona izinto ezazithethiwe kwathiwa soze ube nto yanto, kodwa wathi awufika uYesu wandikhulula. Where
ngiyabulisa kubefundisi Greetings to the pastors, and mama notata bonke. fathers and mothers, all of you, Bulisa abantu abatsha egameni likaYesu. and the young people in the name of Bulisa Jesus. sanctuary Sanctuary ministry egameni lenkosi Yesu. in the name of Sunday Jesus. school. Nabantwana Amen. abancinci. Amen. Kumnandi ukuba noYesu. It is wonderful to have Jesus. Kumnandi ukuba noYesu. It is wonderful to have Jesus. Wacula ingoma kudala sathi kumnandi ukuba noJesu. Kumnandi ukuba noJesu. Sasihamba apho. That's where we used to Kuloo journey. migca. Along Yayisithi those kumnandi lines, ukuba noYesu. that was saying it is wonderful to have Kusemnandi Jesus. nanamhlanje. It is still wonderful. Ngomnyaka ka-2023 In the year 2023, sisatsho sithi kumnandi ukuba likhona. we still can proclaim that it is wonderful to be a believer. Amen. Singachithanga xesha siya kwi-scripture base sethu. Without wasting any time, we are going to go kwizibhalo zethu zanamhlanje. Job 23 Incwadi kaYobhi isahluko samashumi amabini anesithathu uverse ngu-10 umqolo weshumi. uthi, but he knows the way that I take. When he has tested me, I will come forth as gold. Verse 23 Verse umqolo 10. umqolo weshumi. Kuba uyayazi indlela enam endicikidile bendiya kuphuma njengegolide. Amen. Uba besine weekend yonke besiya kuyohlula-hlula. If we had the whole weekend, we were going to take it into parts. Sithethe ngoThixo who knows. We speak about God owaziyo, Sithethe ngokutestwa. and we talk about being tested. Sithethe about coming forth pure as gold. Sibe sesiququmbela ngokuphuma unjengegolide. Sivale ngento ethi stay through the process. Sibe sesivala and close it Tenayo ke saying, asinayo i-weekend Hlala. yonke. but unfortunately we do not have the So whole weekend. sawushwankathela ke kule mizuzu i-30 esiyiphiweyo. In this 30 minutes that we are given, we are just going to summarize. Siyafunda phaya ku verse 3 of the same chapter. Apha kwakule sisahluko sinye umqolo wesithathu Uthi we read, uYobhi pha, if only I knew where to find him, if only I could go to his dwelling, I would state my case before him and fill my mouth with arguments. Yo, andaba bendisazi apho ndingamfumana khona. Ndize esihlalweni sakhe. Bendiya kulicacisa phambi kwakhe ityala lam. Ndiwuzalise umlomo wam ngeziganeko. Sometimes we wish we could place God before us. Ngamanye amaxesha sinqwenela ukuba uThixo besinakumbeka phambi kwethu. Ziba khona imeko ezithi xa zisehla There are situations when that they come. ufane noYobhi uqonda uba I wish bendiwazi umnyango wakhe bendiyawunkqonkqoza khona. And you wish you were like Job and Isingathi be xa like, I would xa go there. bendihleli naye ubuso ngobuso ebezawundi-understanda uThixo. You would feel like if I sat You with you him, wish eza ingathi kundiqonda. ungaya kuye nihlale phansi Ube nomnqweno woba you could sit and you down argue together. your case. Ulicacise ibali At that lakho. moment you are convinced
ngalamzuzu uba uqinisekile ubomi is unkind and unfair to me. that life Izinto akunalisizi zonke kuwe. azindihambeli kakuhle. Everything Ngoku is not going ndiyaqonda well. uba eyona nto Now ibinondisebenzela I understand what kukuya would work ngqo for me kuThixo is to go straight to apha God hleli khona where he's seated ndibeke umcimbi wami. and I would But explain I want to my case case. Kodwa ndifuna that when ukusilungisa you begin to think like that, ukuba xa uqala ukucinga umthatha ngolo uThixo hlobo, wazombeka kwizinga labantu. you have taken God to a level Umsusile of man. entroneni yakhe yobukhosi. You have dethroned him Wamenza umuntu onokuya kuye ubeka igaqa lakhe apha. and you make him a man Umgcwalisele and tell him what you think. and you give him what is in your mind. Ulibele ukuba unguThixo ongenangqaleko. You have forgotten that he is UnguThixo a God ongenangqibeko. who was at the beginning UnguThixo and okhoyo the end. endaweni zonke. He is eternal UnguThixo and okho everywhere. ngamaxesha onke. That you don't need to go and knock anywhere to approach him. But iBhayibhile uxolo sana. That he is a God, you cannot just go to him. iBhayibhile ithi The Bible says, enter his throne. ngena Come ethroneni into yakhe, his presence uze bukhoneni with bakhe, boldness and confidence. uzithembile Where is nobambelele. his presence? Kuphi His ubukhona bakhe? presence is everywhere apukhoyo. Kulapho, wherever you are, there is his presence. So uYobi uthi ufuna ukuyomkhage uthi if only I knew. And Job says, ukuba If bendisazi, only I knew where I could go and find him. ukuba bendisazi, So apho that ndinokufumana I can state my khona. ulibele He has forgotten that he is right there. ukuba ukhona, That he is present. yena ukhona. Amen. uThixo okhoyo. God who is omnipresent. Ithi iBhayibhile The Bible says, he knows uyayazi the way that I take. indlela endiyithabathayo. He knows Uyayazi the way that I take. indlela endiyithabathayo. Ngexesha mna At the time ndisuka apha when I move from here, ndiyazazi uba ndiyaphi. I know where I am going. But what I don't know Kodwa into endingayaziyo kuba ndizawudibana nabani apha endleleni. is who I am going to meet Kuba on the way ndizawudibana nantoni. and what I will But meet. Job tells us Kodwa that uYob God uyasixelela knows the way that I take. that uThixo uyayazi indlela What we esiyithabathayo. do not know, Thina ngoba esingakwazi singabantu sinokwazi okuncinci. because we are men, we have little uThixo knowledge. yena God himself is infinite in knowledge. unolwazi Though olugqibeleleyo. olwethu ulwazi limited, Nangona our we knowledge can is be limited, assured singaqinisekisa that what we don't know, ukuba oko singakwazi God knows. uThixo uyakwazi. He knows the beginning, Uyasazi isiqalo, but at the beginning, kodwa He ekuqaleni knows the end. uyasazi nesiphelo. Before the beginning begins, Phambi koba isiqalo He knows siqale, every step that you are wazi going to take. nomgqatho oza Ngoba kulithatha. uzihlelile izinto zakho. Because he has ordered Noxa your way. wena ungazazi, ungazibonanga. Even though you do not know, you have not seen, He knows the way that I take. uyazi indlela esiyithabathayo. He knows. Uyayazi, He knows. uyayazi, He knows. uyayazi. Ungaboba namathandabuzo. Do not doubt. Even at a point wena apho ubhideka khona. Nangexesha apho you are confused, Yazi uba yena uyazi. know that he knows. He knows. He Uyazi. knows. He knows. Uyazi. uThixo knows the detail of the detail. God knows ezona nkcukacha The zeenkcukacha. detail of the detail Iinkcukacha concerning zeenkcukacha our lives. ngeempilo zethu. He knows even the detail of the process esigqitha kuyo. Wazi neenkcukacha zenkqubo that we are going to go through. You see, xa uzawubhaka icake, When you are going to bake a cake, uthatha iqanda lakho pha, you take your egg, khupha ibhotolo yakho efrijini, you take your butter, ukhupha ibisi lakho ulibeke apha, you take your milk, ukhuphe iswekile, take your sugar, uyibeke apha. and you put all Wena the thing here. mbhaki, You as a baker, uyayazi uba uzawuhlanganisa uthini. you know what you're going to mix Wena and mix. qanda, wena bhotolo, wena bisi. You You know ingredients. nothing about the process.
anazinto uhlele ongekuzo. ezandleni zombhaki You are at the uxhomekeke hands of the ekubeni baker. umbhaki uzawubonda You kanjani are dependent awuyazi on ne how the oven baker will ozawufakwa mix. kuyo You don't uba even know itshisa the oven. kangakanani That how into hot it eyaziyo is. yinto yoba umbhaki All uhleli that you know is that the it is baker not is for the aware. ingredients to know the process. Akungokwezi It is zinto the baker that zisebenza. must master the process. Umbhaki okufanele agqibelele ekwenzeni. So I want to assure you, Funa ukuqinisekisa. Qanda, You ungabi navalo. don't be anxious. Noma ubuthathaka nje, Even if you are weak, you are fit for the purpose. ulungele umsebenzi. Wena bhotolo, You butter. noxa ungathi xa ukhutshwe efrijini uzawunyibilika. Even though when you are taken out of Remember the that fridge, you the will baker melt. knows what he is doing. In the second that The umbhaki baker uyayazi knows akwenzayo. the Umbhaki end uyayazi. product. Uyayazi isiphelo. The end product. Isiphelo sale Iyaziwa msebenzi. ngumbhaki. The baker knows. Wena mbhakwa You who are being baked, zola. just relax. Zola. Relax. Mayikonelise Let it be enough into yokwazi into ba for you to know the master baker that yena umbhaki is in ogqibeleleyo control. uyazi konke. He understands the process. Uqonda lonke yonke He inkqubo. knows even the appropriate temperature. Uyayazi nomlilo. Uyabona uba iqanda belinoxelelwa You know, if the egg would be told nebhotolo lixelelwe and the butter would be told i-detail all the details, kuthiwe wena bhotolo and they say you butter, uzawufakwe ovenini you will be put in an oven. awuzutshamta kaba uzawunyibilika. You will be bent. You Ndiyacinga will uba ibhotolo melt. ibinobaleka. I think the butter would run away. Bathandekayo kukhona izinto concerning ubomi bethu Saints that esingazixelelwanga that ngabom. we were not told uThixo to has happen. chosen God to will hide happen. certain things Ukuba concerning our lives. zifihle ezinye Ngoba izinto. xa ebenokusinika i-detail Because if you would be besiyawufa giving us the details, singekafi. we would die before we die. So masonele sizole Let it be enough for us, ukwazi into ubuthixo uselulawulweni. knowing that God is in control. Masonele Let it be enough ukwazi for into us ba God knows the way that we to take. know that God uyayazi indlela He knows the esiyithathayo. way that we take. Uyayazi indlela Ithi iBhayibhile esiyithabathayo. kwindumiso 137 inkulu inkosi yethu. The Bible says great is Inamandla our God. amakhulu. He's mighty. Ingqondo yayo ayiphele ndawo. His mind is infinite. Ingqondo kaThixo ayiphele ndawo. His mind is infinite. Anazi na? Don't you know? Anivanga na? Didn't you hear? That the Lord God Almighty unguThixo That ngunaphakade. is an eternal God. Akatyhafi He akadinwa. does not get tired. Nengqondo yakhe ayinakugocwa-gocwa. His mind cannot be fathomed. He knows all things. Wazi zonke izinto. He knows all things. Wazi zonke izinto. Thixo wethu Our God. wazi zonke izinto. He knows all things. Uyazazi uThixo. He knows. And it makes sense Yenza ingqondo ke ngoku that God would know ukuba uThixo azi all things concerning our lives. zonke izinto Ngoba ezingqamene iBhayibhile nobomi ithi bethu. in the beginning Ngokuba the Bible says ekuqalekeni God created the heavens and the earth. uThixo wadala izulu Ithi nomhlaba. iBhayibhile the earth was without form. The Bible says umhlaba Kwakusesithokotokweni wawungenesimo. sobumnyama. It was dark. And the Spirit of God hovered over the surface of the water. Umoya kaThixo wafukama. Kwakungekabikho nto, kwakusenkangala. There was nothing for God was. uThixo wayesazi. Wayekhona So uThixo. it makes sense Yenza that He ikhona. would know all things. That uba azazi zonke izinto. Ngoba He made all things. Ngokuba wazenza Yile nto zonke iBhayibhile izinto. isithi in the book of John, in the beginning was the Word. The Word was God, the Word was with God. Kuqaleni ilizwi laliNguThixo. Ebekhona
kungekabikho zonke izinto. He Ithi was before everything was uthi formed. zonke izinto zadalwa kuye, Says zidalwa all ngaye, things were zidalelwa created yena. in him for him. So he ought to know, he ought to know. Ufanelwe kuba azi. Umele uThixo azazi yonke into concerning He our ought lives. to know everything. Zola, ngobomi I bethu. want to urge you. Zola. Relax. Yonke lento ukwenzela uvalo. Be calm. uThixo uyayazi. God knows everything that makes you anxious. So when we come into the presence of the all-knowing God, Asisize bukhoneni xa boThixo sisiza wazi to konke. God who knows all things, When we come to to God, God owazi who konke, was, God who is, God who will forever owayekhona, be, okhona, kuyaphanza ukungazi kwethu. Our not knowing does not Sisuka matter. sibe ngathi singabantu abangcono. We will be like people who are Simply better. because we have encountered God who knows all Ngenxa things. yokuba sidibene Bamangale noThixo abantu zonke ngoba bayayazi imeko izinto. yethu. And people will be shocked Ukuba because they ngexesha know our bekumele uba situation. siyabhabhazela. That at this time we will Ziwari not be ne-stress. relaxed. Kodwa bamangele uba sizolile kutheni sazola But they kangaka. are amazed. Abazi ukuba sihleli noThixo They waziyo. do not know that we are with a God who is all-knowing. Sihleli noThixo waziyo. We are with God who is all-knowing, Ofika kwiimeko zethu. who comes into our His situations. status of being omniscient. Afike ngendlela yokuba His omniscient. status of knowing all things. Ubuyena bokwazi zonke izinto. Ifike ithi override the circumstances we find ourselves Afike in. ogqithe zonke imeko. Ifike ithi override all our lack of knowledge. Ogqithe konke Avela ukungaqondi kwethu. uThixo wazi izinto And zonke. God who is all-knowing would show up. Because in the beginning he was. Ngokuba ekuqaleni wayekhona. Nothing escapes his knowledge. Akho nto ikugqithayo Nothing ukuqonda escapes kwakhe. his sight. Akho nto igqitha Even ukukhangela darkness kwakhe. cannot escape his light. Hayi noba umnyama Wazi abukwazi ukubaleka konke ukukhanya uThixo. kwakhe. Wazi konke. He is So all-knowing. xa uYobi esithi how I wish I knew, When Job says, how ukuba I wish I bendisazi, could go. ukuba Ndimthanda xa bendinokwazi. ebuya kuverse 10. I like when Athi he even says though in I verse don't 10, know where to find uthi him, nokuba but he ndingamazi knows the akakho. way that I take. Kodwa uyayazi indlela endiyithabathayo. Simva pha kuverse 8 uYobi ekhala athi ndibangaya east andimboni, In verse 8, uyakhala and he says, Ndiba when I ngaya go to the e-west, east, I don't andimboni. see him. In west, I don't see ndibangabheka him. phambili andimboni, Forward, I don't see ndibangabuya him. umva andimboni. Backwards, I don't And see I'm him. convinced into about it is not literally ukukhangela literally east nase west that Job is talking about, but Ndiqinisekile that that's not what Job is he meaning. is talking about a state of desperation. Uthetha ngemeko yokungazi. Apho ubona uthi xa ujonga ubone ingathi nentaka zezulu ziyakuhleka. Apho you see even the birds, they are. you Uthi think xa they ukhangela laugh at ubone you. ngathi abantu bonwabe bonke nguwe wedwa lo And you umorose. look around and you see that it seems like everyone is It's happy. at that time apho uvela imibuzo ufuna uqonda kanti inkosi uphi? Kukwelo lixa apho you ask Utheni questions. ndingakuva? Why don't I hear Utheni you? ndingakuboni? Why don't I Utheni see you? undiyekele? We start to ask such questions. Siqala apho ke ukubuza Sifana lo noHabakkuk. mibuzo. And we are like Habakkuk, Exoxisa uThixo. and they asking God. But I want to assure you Kodwa ndifuna that kanye ukuqinisekisa ngelo xesha, that at that point, ngelo xesha, exactly at that that time, moment of desperation, kanye kwelo xesha lophelelwa don't ngamathemba, despair. ungabuyi umva. God knows. uThixo uyazi. God knows. uThixo uyazi. God knows. uThixo uyazi. It might feel like you are all alone, Kungavakala ngongathi wedwa, but God knows. kodwa uThixo uyazi. And God is with you. And uThixo nawe. Amen. Amen. Sihamba noThixo owaziyo. We move with an all-knowing God. Xa ungasalala ebusuku. When you do not sleep Remember at that night. song esithi xa kuphela amandla
Ndingalali Yesu yakhatha. xa ufikelwe zezo moment When you find yourself in those moments zomvandedwa of feeling you are alone into oyiva wedwa uphakathi kwabantu abaninzi and you are morose amongst other people amaxesha apheza inzulwini zobusuku in the middle of the night, uzibhaqe uba uqhwashile ubuthonga buzi and you realize that you are unable to amakhumsha athi sleep. uphethwe yi-insomnia And the English speakers, they say right it's there at insomnia. that moment Kanye ngalelo qiniseka thuba. God knows Be sure that he uThixo knows uyazi. nalento engakulalisanga Wazi nalento that's making wazi you awake. nengqambu yayo uba And isuka he knows the root of it. God knows uThixo uyazi. God knows uThixo uyazi. God knows bathandekayo uThixo uyazi, saints. xa ungasayazi into yoba mawuhlanganise eyiphi neyiphi When you do not know what to put khulisa abantwana together, as a single parent you are raising children as a God single parent. knows uThixo uyazi. God knows uThixo uyazi. not only does God know Hayi nje ukuba uThixo but God uyazi, has a plan kodwa uThixo yile nto uneziqondiso. uzawumva in the book of Jeremiah esithi for I know the plans I That's have why kwincwadi kaYeremiya uzofumana esithi ngokuba ndinazo izicwangciso endinazo wena ngawe. uzibona ngathi uyapanishwa You see yourself as being ubona punished, ngathi ilizwe likufulathele and you look like the ubona world ngathi has turned iindonga its back on you, ziyakudilikela and you see the walls but falling I on have you. come to tell you Kodwa it ndizokuxelela is all part of the master plan ukuba konke God knows the kuseceleni. plan that he has for you uThixo and uyazazi God's izicwangciso plan anazo for your ngawe. life uThixo ucwangisile ngobomi idlula bakho. kule ndawo okuyo ngoku Kanye it is going through where you are. plan kaThixo ngobomi bakho The plan of God for your life, idlula ebushushwini it goes through the hotness. plan kaThixo The ngobomi plan bakho of God for your life, idlula ebushushwini it goes through heat. idlula ebushushwini akusoloko kupholile all the It time goes through the heat. It's not always cool. it is all part of the plan Konke kuseceleni. mamela ke Let me tell you, uba uzakwenza ikofi if you are going to prepare coffee, ufuna uphunga njengam you want to drink your coffee, you love it just like me, ikofi amanzi akho ekofi your water for the coffee will reach boiling point uzawufikelela lapho funeka abile at khona 100 degrees Celsius ku-100 degrees Celsius. 100 degrees Celsius Amanzi wakho mawabile. ayabila amanzi You let your water boil. uba ubhaka isonka If you bake your bread hayi ovenini yakho sisimendisi in your oven, i-oven yakho izayihitisha at 180 degrees Celsius you ensure that your oven is at 180 degrees Celsius, faka intlama yakho xa ishushu i-oven and you put your dough when the oven is hot. and your bread bakes nicely Isonka sakho ke sizawubhaka ngitsho kakuhle, indlu yakho inuke kamnandi and your house will smell caca uba very kukho nice. umama kweli khaya And it will be clear that there is a woman in this house. uba uzawudeep fryer i-chicken If you are going to deep fry chicken, temperature yakho it will be 325 degrees Celsius you must ensure that your temperature is now 365 xa udeep degrees fryer ke Celsius. wena mntu ukhe wenza amagwinya okanye i-deep fried chicken or fish When you are deep frying, uyabona uba it's 325 degrees Celsius it's at 325 degrees awuhambeli Celsius. kude ke nestove sakho ngelo xesha You don't move away from your ngoba stove at that point. the oil is extremely hot Ngokuba amafutha it is ashushu meant kakhulu. to be extremely hot so that it cooks quickly Enzelwe ukuba beshushu kakhulu so kwenzele uba ikhawuleze ipheke. uzawayifaka le ntlama yamagwinya emafutheni If you put this dough of the usawugqiba fat cooker in the oil uhambe uye ebhathroom uyokwenza loo nto uyoyenza and you go to the bathroom to do uyawubuya la whatever, magwinya semnyama you come back, these fat cook are bent because of the temperature ngenxa yobushushu. wena mbhaki
You as a babe, umela pha kufutshane nombhakwa wakho. you stand closer to your Injalo fat into yethu xa uThixo sifake ovenini. That's how we are like. Depending on the degree and the intensity of the heat, God, when He the is putting baker us in the stands oven, close by yena umbhake so umela that kufutshane. ungatshina kancinci over the limit. Ukwenzela kungagqithisi Ungagqithi ukutsha kwakho. kumlinganiselo. So that you do not So overcook that and you get are burnt. fit for purpose xa uphuma kule Ukuze oil. ube ulungele umsebenzi when you get out. Processes zethu azifani. So imigaqo yethu is not Processes the zethu same. azifani. Hambo zethu azifani. Sohlukana ngokwemisebenzi yethu. We are different through Uyayibona our uba works. le temperature yekofu isezantsi kunazo zonke. You can see that the one for Ithi coffee nyi is lower leyo bhaka isonka. and the bread goes up a little Ithanda bit. ukutshisa leyo fryer. And then the frying one is hot. Now let's take gold. Ngoku masithathe igolide. Igolide. The gold. It reaches melting point Ifikelela phi nyibilika at khona. 1065 degrees Celsius. Apho ibekwa kumlilo ka Jonga ngela 1065. xesha noyisebenzayo umela Celsius. kude uphethe intwende unxibe nento ezinxitywayo Even the one who is working it through stands a little bit because far. the heat is extremely high. Ngokuba ubushushu buphezulu kakhulu. Because the metal is extremely precious. Ngokuba kaloku That le is nto being put ibaluleke through the kakhulu. fire. Le So I want to ifakwe tell you ngoku ndifuna that the ukukuxelela more intense your fire, ukuba uba umlilo wakho ushushu the kakhulu more important your purpose. kungokuya The kokubaluleka more kwenjongo intense your yakho fire, ngokuya kuba shushu umlilo the wakho longer you will last. kungokuya uya kuhlala The uhleli more resilient you will be. kungokuya uya Because kuya you have uxhathisiwe. withstood extreme heat. ngokuba uye wawumela umlilo Awuthanga oshushu kakhulu. awuthanga xa ufika ku-100 degrees Celsius. You didn't when you get What to hey, 100 degrees Celsius. And you like, take me out. I take me can't out. take this heat. Andikwazi But umelana you have nobu stayed bushushu. the duration of your process so Kodwa uye wamelana that you nexesha may come lokwenziwa forth kwakho. as pure as gold. Ukuze uphume You will not usuke come forth. amagolide. Awuzugqibelela You will not be uba ngaba pure awuhlelanga the duration of your process. if you did not stay eli xesha lokwenziwa kwakho. Hlala. Thank you. Uba uphumile ovenini If you come out of the oven, wena sonka you bread, ungavuthwanga not being thoroughly baked, sizawuba sengxakini ngoba sizusitya thina eso sonka. you will be in trouble because we won't consume You will that bread. benefit no one Awuzudlisa because what you were made for ngoba lento ubuwenzelwe uba mawube yiyo awukho fit for yona awuyilungelanga ngoba ukuba iprocess ube yiyo. ayigqitywanga. Because the process is not done. Phekeka mzalwane, Be thoroughly cooked. phekeka Be mzalwane, thoroughly cooked. uma ukuphekwa Allow yourself uvuthwe, to be cooked thoroughly. uvuthwe. Thoroughly. Sinengxaki yabantu abangavuthwanga. We have an issue of people who are not thoroughly Sinengxaki yabantu cooked. abangavuthwanga, We have a problem. abangagqibanga ii-processes zabo. People who did not finish their Baphume processes, bajampe. they jump out. Umuntu aleqe ukuyoba aleqe ushumayela And they run for preaching engakhange ahlale afundiswe. without being seated and taught. Let's look at itest zikaJob. Masike sijonge ukuvavanywa kukaYobi. uJob kungene umuntu wokuqala wathi zonke iinkabi zakho, The first messenger came and said, all your cattle, zonke iidonki zakho, walandela omnye. all your donkeys. Wangena omnye wathi zonke iinkamela, And they said, all your wangena omnye camels wathi zonke iigusha zakho, and all your sheep. wangena olandelayo wathi zonke izicaka zakho zifile kushiyeke mna uba ndizokuxelela. And they said, all your servants have died. I'm Wangena the omnye only one wathi surviving. abantwana bakho And the other one said, your children, badilikelwe yindlu.
They all bafela died. apho. They died in that. Eyokugqibela wazongcungcuthekiswa zizilonda. He had sores. But ndithanda chapter 1 verse 10. I Uthi like chapter 1 kuyo verse 10. yonke lonto. He says in Kuyo all of yonke that, lonto. in all of that, uJob did not sin. Yobi Ngomlomo akakhange wakhe. one with his mouth. Khange amsola uThixo. He did Khange not- abe esithini. He did Wasuke not wathi sin. naked I came. He just said, Kusekuhleli ke "There's ukuba ndiyahamba ndikwazi. it is clear that I will Igama return likaYehova as I was." malidunyiswe. Bangaphi kuthi How many of us abakwaziyo ukuthi bengcungcutheka who are able to say when they are uthi being usajongele persecuted, kwehlele ya when you go through this one, bangaphi this one abakwaziyo comes? ukuthi noxa kunjalo How many of us who can uThixo say makadunyiswe. that even so let God be praised? That was Job's test. Ibikukuvavanywa kukaYobi oko. And the degree of preparation. Inqanaba Remember, lokulungiselelwa kwakhe. akekho umntu There is no one ovavanywayo who gets tested engakhange afundiswe. without being taught. Otishala balapha baza kuxelela All the teachers here will tell you, into yoba you first teach a learner uba uqala umfundise before you umfundi subject them to a test or an assessment. phambi kokuba umvavanye. Qala kufundisa uThixo. God teaches you first. uThixo akazusihlalisa edesikeni ke bazalwane bami. God will not sit us in a table Njengoba otishala besenza esikolweni. like the teachers do at school. Akazusihlalisa edesikeni uThixo. He won't sit us in a table. But he will expose us Kodwa uza kusibeka esichengeni kwiimeko ngeemeko zabantu. in all kind of situations. Uzawusibonisa uThixo. God will show Ngenye us. imini akudibanise nomhlolokazi. The other day we will make you meet a widow. Akubonisa uba wenza njani xa ehamba nomhlolokazi. And he would show you how he walks Ngenye with a imini widow. uza kudibanisa nenkedama. The other day an orphan. Akubonisa uba wenza njani And show you how xa he does enakekela it inkedama. when he looks after an Ngenye imini orphan. uza kudibanisa nomuntu olambe esuswini. The other day will make you God meet will a person expose you very to hungry. all sorts of things. uThixo uza Now kuveza I want kuzo to zonke caution izinto. us. Let us pay attention to the things we come across. Masiziqaphele izinto Because esidlula therein kuzo. lies our lessons of Ngoba life. apho siyafundiswa. Zilapho ii-lessons zethu. That's where our lessons are. Xa sesifika kwixesha lokuvavanywa, When we get to a point of uThixo test, uyayazi into yoba sele esifundisile. God knows that He has taught Isyllabus us. siyigqibile. We have finished the Ngoku syllabus. siyintanga yovavanya. Now we are at a point of test. Umva uThixo esithi kuSathana umgqalile na umkhonzi wami uyo. And you hear God saying, have you looked Wena at ube my nestress servant Job? ucinga fanuba uThixo ukufulathele. And you will stress and Kanti think all God along has turned his uThixo back. zingomba isifuba ngawe. And God is Ngoba trusting you uyayazi into ayifake kuwe. because He knows what He has Uyayazi into placed in you. akufundise He yona. knows what He has taught you. Uzingomba isifuba ngoba He ukuthembile. is proud How because I He wish trusts you. singangabantu abathembekileyo. Aw, ndiyakuthemba ukuba besinongabantu that are faithful. Singamphoxa uThixo sithembe kangaka. That we do not let God Xa down. sidibana neemeko zobomi, When we meet the ibe ngathi situations ngoku of life uThixo khange samazi. and we make Ukuba as if we've unguyise never known wenkedama. God, that He is Ibe a ngathi father khange to the samazi. fatherless. Ukuba uyindoda That we yabahlolokazi. didn't know that Ibe He is ngathi a khange husband to samazi. the ones who Ukuba lost their unguJehova husbands. Jireh, God who provides. Ukuba uThixo unguThixo onikayo. bonelelayo. He is a God, the Jehovah Jireh. Thixo teaches us first Uyasifundisa before he tests us. phambi kokuba sivavanye. And the degree of the preparation
inqanaba lokulungiselelwa will indicate the intensity of the test. luzawubonisa indlela uvavanyo Uyayikhumbula la luzoba yiyo. verse ethi to whom much has been given, Do you remember this verse that lo onikwe kakhulu much will be expected. okukhulu So kulindelekile the kuye. more uThixo ekuexpose ekubonisa izinto, uThixo xa ekudlulisa yazi into ezintweni, yoba mhla wahlalela uvavanyo know that when you sit uzawuba at a test, mdakisali that is going to be ngoba tough uSathane ukutsalela ngapha because the devil is kanti pulling you noThixo this side uyakufuna ngapha. and God wants you this side. Qinisa umqolo mzalwane. Be strong. Qinisa umqolo and stay through the process. Be strong uhlale kulo uvavanyo lwakho. Because unless you complete your process, Ngokuba ukuba ude ulugqibe uqeqesho lwakho. unless you complete your process, De ulugqibe uqeqesho lwakho. you are of no use. Awuzukuba into yanto. Half baked, Ungagqitywanga ukubhakwa. uzawutyiwa ngubani? Who is going to eat you? Imagine Khawufana ucinge. ilokhwe ethungwe icala elinye yangathungwa kwelinye icala. A dress that is done the one side and not the other. Izawunxitywa ngubani? Who will wear it? Ibhlukwe enomlenze omnye ingabi nawo omnye umlenze. A trouser with one leg and the other Simply not done. because le bhlukwe iye yafuna uziphatha yangafuna ugqiba iprocess. Because this trouser didn't want to complete Now it the has process. become useless. Ngoko yinto engento. It's no use Akunamsebenzi. to take to the pulpit Ukuba uze pulpit. and preach when you have not been taught. Uzokushumayela ungakhange Umoya ufundiswe. wolahlekiso uvela xa kulapho. That's where the spirit of being lost comes in. Ngoba imfundiso ayihlelanga emntwini. Because there is no teaching in this Ilizwi person. alimilisekanga emntwini. The word of God is Kodwa not umuntu planted in ungxamile this ufuna person. ufundisa abantu into engaphelelanga. But this person wants to teach people what is not complete. It's no use rushing to be someone's husband or someone's wife. Akunamsebenzi ukuba ungxamele ukuba yindoda yomntu or ube Ube umfazi ungakhange womntu. ufundisiseke ukuba how sacrificial the relationship yomtshato is. And you are not being taught ukuba Ungena kulo kuyakanywa mtshato, emtshatweni. ungena emtshatweni uselfish. You enter into marriage being You are going to selfish. cause your spouse to be miserable as hell. Uzawenza Ngoba ukubana umuntu obalulekileyo kuwe ubambo nguwe lwakho qha. lube buhlungu. Hey bazalwane bam Wait, ungatshati ukuba unengxaki yokuba selfish. Don't get married if you are a Uba person who's ucingela wena selfish. wedwa If you only think for yourself, ungatshati uzawumenza miserable umntana abantu, you will make your spouse to be and in miserable. return you will also be miserable. Nawe uguquke ube miserable. And then ke ngoku uzawukwenza nathi miserable. Nathi senze sibe Ngoba ngoku thina sikhulubembe. kuzofuneka sihlale ebusuku sixoxe At night we have to sit and we discuss le ndaba yakwakho. this situation of your house. Kanti ingxaki iyi-one. Kanti the Selfish. only problem is that you are selfish. Understand that the process is not meant to harm you. Qonda ukubana oluqeqesho alwenzelanga ukukubulala. That's why the Bible says to Jeremiah, I know the plans I have for you. Yilonto iBhayibheli isithi kuYeremiya ukubana ndiyazazi izicwangciso Plans zami. not to harm you, Izicwangciso ezingayi kukulimaza. but to give you a hope and a future. Kodwa eziza kunika ithemba nekamva. So this process Ngoku lenkqubo is meant to give you hope and a future. yenzelwe ukuba ikunika ithemba nekamva. Do not drop out. Ungaphumi. Ungaphumi kule process. Don't drop out. Hlala Stay. mntasekhaya. Stay. Hlala. Stay. Stay. Because anywhere else you will be a misfit. Naphi napho uyawuya khona awuzulunga. Hlala. Finish your process. Stay. Ugqibe. Because inkqubo when you yakho. have served, when you have gone through your process, Xa uye
wagqitha It is olu only qeqesho. then you will be able to fulfill your purpose. Kulapho uzawukwazi ukugqibelelisa injongo Learn yakho. to shut your ears to the noises of the world Zivale iindlebe zakho and kwiingxolo focus zeli on hlabathi. completing the process. Uqwalasele ekugqibeni Ubabukele inkqubo. bengxamile. And watch them going around and being busy. Uzole wena, uzolele ukuphekwa kwakho. And you relax and you are just calm for the Stay process. through the process. And uhlale apha eluqeqeshweni. Your purpose in life is to dominate. Injongo yakho ebomini You will not kukuba be wena able to dominate if you are weak. funeke wongame. And Awukwazi it is the ukongama ukuba process that is ubuthathaka. going to strengthen you and cause you to be resilient. Lolu qeqesho oluza kukunceda So ukuba stay, ukwazi stay. Hlala. Stay. Your purpose is to build nations, Injongo yakho And to kukuba raise- wakhe izizwe. raise godly offsprings. Uvelise You inzala won't be kaThixo. able to fulfill your purpose Awuzukwazi ukugqibelelisa unless you injongo have yakho. gone through your process. De ube ugqithile kule Uyawukhulisa nkqubo. abantwana abanjani xa ungaqeqeshekanga? What kind of offspring Stay you will through the show? process. Hlala Allow kolu yourself qeqesho. to be made. Zivumele Allow ukuba yourself wenziwe. to be structured, Zenziwe, and zivumele ukuba restructured. wakhiwe. constructed and reconstructed Uphinde until wakhiwe the ngokutsha. Maker is satisfied that you are ready. Ade umdali Stay wakho through your uve process. ukuba ulungile. Stay. Hlala. You are a royal priesthood. Wena usisizwe You are a esikhethiweyo. peculiar people. Isizwe sikhethiweyo. Ningabantu bakaThixo. You are God's people. Nizigusha zedlelo lakhe. The flock of His Kubalulekile pasture. ukuba naluswe nguye. It is important that you are Hlala shepherded through by the Him. process. Remain through the Zivumele process. waluswe Allow ngumaluso yourself olungileyo to be so that you are fit for your purpose. ukuze ulungele injongo You yakho. are called Ubiziwe to take the forefront ukuba uthathe indawo in the back ephambili lines. apha phambili. Apho kungahlekwayo. When they do not laugh, You are called as frontliners. nibizelwe Aba ukuba bantu nibe ababekwe ngabami phambili. So that you may worship the Lord. so that ninqule uThixo Zidilike indonga. and the walls will fall. iBhayibhile tells me about the walls of Jericho. My Bible tells me They about the had to walls go of Jericho. around the walls 7 times. Ukuba bazijikeleze 7 amatyala times. This aphe. was a process. They Yayiyinkqubo had to lena. go around 7 times Kwakufuneka and bahambe amatyala complete the aphe. process Bayigqibe in order for the inkqubo walls to come down. ukuze indoda Asizudilika ziwe. indonga. And they will not fall Ungayigqibanga i-process. without you completing the process. Sizudilika indonga. They will not fall. Noma abantu xa bekujongile Even when people bathi look at you wenzani nalo uyaphambana. and they say, is this losing the Unina mind? senza le ntwinye. Has been doing the same Baxelela thing. uba i-definition ye-madness And you is define doing the same madness. thing the same way and expect different results. Ukwenza into It enye doesn't ngandlela yakhe, matter. ulinde iziphumo Do it ezinomehluko. anyway. Namsebenzi Jikeleza. yenze. Jikeleza. Go around. Go Jikeleza. around. Naba bantu bathini. It doesn't matter what Vala people say. iindlebe zakho. Close your ears. Stick to your process. Hlala And the walls kule of Jericho will come down. Indonga zeYerikho ziyawukuwa. Zawudilika indonga. They will fall. Only if you stay through the process. Ukuba nje uyakuhlala inkqubo ide Only if you stay ifeze. through the process. Hlala. Your purpose is to be the heads Injongo yenu kukuba nibe and zintloko not the tails. ningabi imisile. And it is the process Inkqubo that is going to prove you to be the head that you were made to be. eza kuniqinisekisa uba Stay through the nizentloko. process. Hlala. Stay. No Hlala. matter how hard, Nokuba kunzima no kangakanani. matter how painful, Nokuba kubuhlungu kangakanani. gqiba i-process yakho. But finish the process.
Stay through your process. Hlala kuyo inkqubo. Your purpose is to uproot, Injongo yakho kukunyothula, to break down, niqhekeze, and tear down walls, nahlule iindonga, to destroy and to overthrow, nitshabalalise, nijule and to kude, plant a new thing. nityale into entsha. Purpose will get you there. Injongo The yethu process will get you there. yakho. Le nkqubo iyakufikisa apho. Ungayilizeli process yakho. Don't forsake your process. Ungajongi neprocess kamakhelwane. Don't even look at the process of your Ngoba neighbor, iprocess zethu azifani. because our processes are not the same. Umuntu ngamnye Each one of us uyawuzimela phambi koYehova. will stand before God. Kwakho ingoma eyayiculwa eyayisitsho There is a song that we esithi used to sing ngaphesheya kwelemimoya. that says in the Umuntu spiritual ngamnye realm, uzawuzimela phambi each koYehova. man will stand Acacise before indaba God, ngeprocess. and they would Ukuba explain the waphuma process. embizeni ungavuthwanga. out of Uyaphi the pot. msalwane? Where are you going? Waphuma embizeni ungavuthwanga. Coming out of the pot with How are you going to serve your purpose? uzawukwenza njani? Stay through the process. Hlala ulugqibe uhambo lwakho.